Il existe 3 espèces d'éléphants communément reconnues. L'éléphant d'Asie, l'éléphant de savane d'Afrique et l'éléphant de forêt d'Afrique. Il existe 3 sous-espèces d'éléphants d'Asie. L'éléphant indien, l'éléphant du Sri Lanka et l'éléphant de Sumatra. On compte entre 38 000 et 52 000 éléphants d'Asie en nature, alors que la population d'éléphants d'Afrique est estimée à environ 472 269 individus, dont 58% en Afrique du Sud. Abonnez-vous pour plus d'infos animales.